Ҫулсене пӑхса тӑракансем хӗле хатӗр-и, техника юсавлӑ-и? Ҫакна тӗрӗслес тӗллевпе тӗп хулари Дорокс предприятире ятарлӑ курав иртрӗ. Пӗтӗмлетӳпе черетлӗ сюжетра паллаштарӑпӑр. Дорокс компанире хӗлле ҫулла хатӗрленме пуҫланӑ. Машинсене тӗплӗн тӗрӗсленӗ, кивӗ пайсене ҫӗнетнӗ. Куравра тракторсене, грейдерсене, юр тасатакан ытти техникӑна курма пулчӗ. Сӑмах май, кӑҫал пӗрлешӳ автопаркӗ пуянланнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тӑватӑ трактор тата асфальтоукладчик туяннӑ. Халь техникӑсем ӗнтӗ ҫӗнелсех пыраҫ. Ҫӗнӗ техникӑсем лайӑх пуринчен. Ӗлӗкхи пек мар ӗнтӗ. Техника ҫӗмӗрӗлмесӗр пулмасть ӗнтӗ вӑл. Вӑл все равно хӑй вӑхӑтӗнче ТО тумалла ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче пӑхса тӑмалла. Ҫавӑн пек. Хӗле валли ӗнтӗ пирӗн техосмотр уже все проходим ӗнтӗ, веҫех йӗркеллӗ. МТЗ-82-па ҫӳреп ӗнтӗ ҫак техникӑпа. А так килӗшет ӗҫ пире. Пӗтӗмпе пӗрлешӳре 139 ятарлӑ техника. Вӑл тӗп хулари тӑватӑ миллион тӑваткал метр ҫул-йӗре пӑхса тӑрать. Ӗҫ лаптӑкӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал рабочисем Ҫӗнӗ хула тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи ҫулсене те юртан тасатса тӑрӗҫ. Дорокс директорӗн Владимир Доброхотовӑн сӑмахӗпе, специалистсем ҫителӗклӗ. Пӗтӗмпе предприятире тӑватҫӗр ҫирӗме яхӑн ҫын вӑй хурать. Иртнӗ эрнерен икӗ сменӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗрремӗшӗ ирхи ултӑ сехетре пуҫланать. Хӑватлӑ техника ӗҫе самай ҫӑмӑллатать, теҫҫӗ рабочисем. Кӑва эпир Шупашкар хулин тротуарӗсене пуҫтаратпӑр. Кӗпер ҫинчи юр юра. Техника лайӑх. Алӑпа выртиччен кунпа выртма часрах пулать. Йывӑрлӑхсем пирӗн ҫанталӑк сивӗ чухне, ҫиллӗ чухне йывӑртарах, сирпӗтнӗ чухне юр хамӑр ытларах сирпӗнет. Нумай тумастпӑр, очкисем тӑхнатпӑр, алӑсем шӑнмасть сивӗре. Мӗне ручкисем ӑштакан техника лайӑх. Ҫавӑн пекех Дорокс пӗрлешӳре тӑрӑшакансене професси уявӗпе саламларӗҫ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Машин-трактора патшалӑх техника надзорӗнчи специалистсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӗсем юсавлӑ пулнине, пӗрремӗш юр ҫусанах хула урамӗсене тасатма хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.